West Karbianglong lakha troksi Kopili constituency ka parlo langmepi hawaralong APHLC a candidate kursing timung aphan kur APHLC party pen lumbajong ahawar arwalong non MSC kiligalong chipahaidun chiaphan chirok tokpen mai kangnipon ABVP Karbianglong wibhag pen langkangnum arwalong kirap kapajirdam Koilamatianong Samsoning ti Congress a candidate aphan kideng pon lapen saihem kimi kangpuamai peman pon Patumi ni phai ingkora trok arni West Karbianglong lakha troksi Kopili constituency ka parlopon langmepi hawaralong APHLC a candidate kursing timu aphan kurwang thu kapajirpon bangsolong APHLC mai phu kursing timung pen kaningche pon alam theke lapu henlo APHLC jongsi ki hailoti aprangsi 6 schedule aja kongsi pangtang ponang po lapen ke chio swatu voter list amen engthan ponet popusi mailong ningche pon nilitum langmepi PS along Lalu APHLC office kangpu, mata opening ni lo, ni candidate apen ke sa posting timu, alang lipan si jopon ni tu, apen ke wangji ni tak, nilitum putot, abang so PS along pen, yakong je parang tu si, bahai dun berbusi alang lipan, lamcak pidun lo, lapen, lang thara PS tum si tame, alang litum an ke bot itu po. Pensi pinyang si tong dun lo la pen hai ta hai chulang la pen ipit chi rui re la pen kumane nang pin khat wong wong along kumane alam nang padok loi long ni litum ke kroyi amun nitum da ka dilo ni litum APHLC long sido thiba pot dak pen si ni litum ke asu ke wang si ni li chema tha APHLC long men si ni li ke asu ke wang si chema tha da ma alam thi bang ke khe alam ke la dak pen si asu pe wang le kumane BJP Congress tum la lang mi PS long nang pajot nu ni lagi 6 schedule odd tip APHLC la tuma long si ning dun tip ji la tuma long si tithetik ni li ateng ke APHLC pan tere gre ni li ningar lu pen mata lagi ni li kidney ni li blood ni li budi busi cipudam ni li APHLC ke komane itum APHLC song ben si tamen ni la dak pen si chuning ripo non la angdu giti ke bangji tarik narkepar ni halasoar ni nang lele aprang komane atum kunani asong long cirit dam rang nani dam rang APHLC yong si lang tar lang mi pie pen yong si member sita mi atu dong abis mi president secretary kandidat sita member sita hadak si dunju konten litum alang lipan puto cingki dam tuji la pen ban tuji pusi dam cak gitu la sona bange media ang si chuning ri lo badu ta claim nang ne li arlong ni lang karju bang the ka chuning ri lo la bang la son bang du nang ne lo ka prek along ke litum ke hai tang PS ke lagi titik pe hai chunang bang sini li bang lo la pen la ansi lam chak pilo iphet chi ri re ansi lam chak pi bang sila sington ikol me direct la de ha kandora borha bes nang tang dun ilita pu khai kisu te ka bi kisu chini theglor se da nang tang dun lo ila thir bi bui bangke me sarum da polo independent an ki jog mane BJP an ki jog Congress an ki jog mane BJP an ki jog kasi mane phan paro thro suri si mane phagjon thapol hai nang khoi mini hata chudun da me chuduri buna Khironi pen Tenjing Inti report Karbi Daily News Patumi aroni phaing kora trok arni lakha trainer kep lumbajong constituency arlo manja hidim teron arongalong non kebangji Karbianglong autonomous council election lake APHLC asong atomsi chipahepon vekpo athema BJP party atom ningkan pho kichari dera phisita lumbajong hawar thangnan develop asaita ke klempon kavide mate kapanung kupena jok hidim teron araratum ki APHLC asong aphansi non kebangji Karbianglong autonomous council election abangke ongdong avot pen pe haipon popusi Rajanti mong lumbajong candidate aphat chithandu ninti manjapen sarlongi tokbi Karbi Daily News lote kitab baje claim constitution pe 6 schedule baje claim apot constitution to constitution ke governor part himu
Chief Minister aparda themu court aparda themu la potsi hala Chief Minister le nang kroidunde sita ason me ason nili tunge klembor idet la hello nili tum elected loke la puyo klembor idet ji tunge la pen court case ke klempo ke theglor lo la pen ason ga prekna nang klangi lang le ar nam nang pe klang dun ni towar he nang pe klang du ji ni tum klem det ko ma muthor porot ni tum bangke la inglong rat jok nang ji lain le tunge ni tum ban ko mani nang kheng wot pi ni tum ma tha chelo la pene apu pancha MSc pen ni tum je than the la ke ni li tum chi ni lo sa tactic mangke aprang PHLC hota MSc pen je than the MLA pen je than MP pen je than the la puya lumba jong pen bangke nilitum che thek dam long lo je non APSLC tum akemang la ke clear pi khangyang athema ilitum chinilo ilitum asar jai kathar pen ajok la 6 sidul awareness bang rat aphan kapachini akam bang jasme ditum claim pen amasi non bang ke raratum chinilo la si non dak lumba jong pen ginili arja ponlo la pen singhason pen ke ilitum asar jai kathar se arja ponlo la pen dak lumba jong pen bang ke la ke nili se haipon po la pen singhason pen stami itum asar jai kathar se haipon po ke hai ide jia thekela hello non dak lumba jongalo bangke BJP a tiket le ke longali BJP tumda RSS a tiket se ke longpon di la pen congress tumda la son thak lo congress ke la ke chethan yok lo congress ke non ke avedelo pule puhita henone athema hala tum tiket ki pi ke chok che pan jok son ke congress ta BJP da congress lo ehudisi congress tum si non BJP dolo la si non nilitum APHLC pen dak adu we lumba jong arado anaphan nitum kadu we abatai arong nitum awareness pilo la so pen sinon rat atum da chinilo je itum along rielong kit che so tum nang ke bat pik penajo long lip helaganda nang cherai lo la pen beha be pakela ke nang claim lablo tum si cherai thiplo la pen Patumi arwa chiklo ni phain kora throk arni ABVP Karbi Anglong Wibhag ahin pen West Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Kopili aroela kangbak pen lang kanglom arwanga jo along kerap ki parjida bangso along sang phuruya the jangthu ingti dowai la pen choi perianta ronpon la bangso asalong chipate piponaki alangni budbor be ABVP West Karbi Anglong convener Sarkari Hanse East Karbi Anglong convener leben chesong ingleng ABVP President West Karbi Anglong Wothalangso unit atumsi chupati piponsi siding pon Rupat hidia rokben pangcheng ponsi hanlok rokan keron ington ponno Wothalangso pen Avres Rongpi report Karbi Daily News angsi ke nilitum West Karbi Anglong arat doan phantame churu nangji lapen kisung lang kethepen kisung ahe matum phan kerap ji phan stameni litum donation rungdam lapen hamren bazar market long ta rungdam lapen Wothalang sota rungdam lapen ke dongka khiruni ase hamren arat phanda churu nangji lapen ke Wothalang soarat phanda churu nangji dongka mukamarat phanda churu nangji lapen khiruni arat phanda churu nangji athe mane nilitum ABVP long nangka cirap nangka citutun pot milihin tentame alangli tum phan suri air tume arna mahir tume hang pilo lapen non nilitum bangke adi tarik hoksi piniarni 26 arni lo ni dak nitum east and west east convener sarkiri hanse pen nili bahini celang pen lasang deng asai nang klem lo de lana kisung ke boy theglong si ning chereng nu si rabdun bek nangji pu chingki chingbai si aso ang deng bang pini claim lo la peneli tum nang keron chengke rupachithi asami sarong la pen tubar phlike se toklong si ronam lo la pen rupachithi garu arong tanik tum ronam lo rupachithi buguri gaun ta ronam lo la pen ingleng arong hanlo krok nili tum bang ronam lo la pen hanlo krok rong hang arong tanik tum ronam lo la pen ke hanlo krok pator arong tamene litum dak
lapan ronam happen ronam don ko an si duji don ko an don pharu phoba ke dui don pharu phoke susi hai nilitum bang ke sang ronam lo dali ronam lo lapen ke perita pilo lapen kesukiun evan medicine tame nilitum dawai tame pilo lapen keng op sendel tame nilitum ronpon lo ingti tame nilitum asap subes tame borbor wes tame ronpon lo lapen kijunalang tame nilitum ronpon lo tuarong ke la sorong abang ke mane dake parong ni doik nilitum abang ke rong hangaro la bang sosong panang lihin pen kopi sia kerupi ji mane nilin bena kerupi mane nang litum wang lo mik piglo athe mani litum non lang the lang pleng sitanang litum tanon ke wang penang the iklong lo la pen ke ni litum dak towar pinitani litum kisung thepik sitame aparti tin parti alama bangle dam sita parti po bang tani litum hedi ina parti putani tum ha SDC pentani litum kane chipadu sitame dak ni litum han lokro ka hawa dak ni litum ke thema kaddu ka ve munit chingbui dak athema ni litum dak ke langludo ramsado dimasado ampot ni litum bangke nepali do okhomia do sitame dak ni litum kisung adang thepik na pen la so ki sunga bangke ni litum phan ba du tum ta nang kera po bangke mane ni litum pan chi theklong le den la si langkang lum cheng la bang so arve ke yang kan langkang lum cheng la bang so nang ning dui mal langkang lum cheng mane dak ni litum long an ke bangke kene puloma atari ka bangke ninga ve sitami arni bangke dak bang ani litum long nang ke lengke kene puloma hombarani ajo pen adap an ke nang le rok lo Deo bara jowang pen hom bara dapan kinang lirok lo dak Mereka pera song atum ta kupini kerapi mane sang bangi mane mondol atum pen bang ke bang lo he parti lo mondol tum bang lo apen ga konon dak lem salong pen tanang pig lo ni tum phana pi bang ke bang so lo char le song alang li tum phanang li ninga klong pen akiru kopisi pidonik ki pidonik mane nili bangke nili ning samlo nang litum athema kachar lia songai hin pen nang litum ki wang pulo tanin tum phan asabet pusa nang litum nang ron tikang lo nili tum nili ning sampik lo la pen la son thak si nang litum ta ko wang thu bom pen son nili tum phan nang ja pon bom ba nang than bom wang bom pulo tin tum ko ning sam thu opo Koilamati community hall alongsi aroni phai kora trok ani aralo por phai khri hinira achiti ma porpen har thang teron mai chi pahin ponsi congress candidate samson intia phan kedeng lapen sahem kangpua jaimek peman pot mailong kapre party pen chi oc puthot congress along kachipa ogdut kadu kabi congress ara phan ke kroyara ratup bang pharo isian armu chinumsi koson pesi non MSC kiligalong mesenavot chipalong pen mai pajut polong jimapu alamthe haihu than pachini pon Silon Ninjan Pen, Bijorong Paripot, Carbideni News. Onil tum di ke highway ki thetan ke lapulo ekdom last loksabha election hota hai ekdom 80% hai lots of the non last assembly election hota ke more than 15 are there tum hai dasi dake BJP ke already more than 7000 Congress ke dake more than 7500 vote to BJP ke party pegla dasi tum non ke candidate to tin tum ka highway ki kon long position nearly tum ke 5000 plus the hided pen kupia kam si nang lela dak ni le live arat catching for development school kitunala health sector by agriculture sector life in the company letum karbiang long karbiarat aditi culture life Congress institutional ke baga politik saya Congress abot politik saya ngambil itu sini bang kita tentang pen Congress abang fit pada politik saya lo bang politik saya nong bang pen pote nang jadi itu pen BJP government itu pen nang pote ni tentu dah kalau mati along sana Congress kemudian ya kalau proses kami pilih tentu saya long odak bang harap di bahan bang harap pun saya anak Congress member tetangga atau negara bangsa. Pasal soteng itu non kepada election mereka, ahok kan ada Congress hari ini itu non kita